قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, мавлет айында оьтгерилди, мавлет айда гетди. Мавлет айны ичинде этген мавлетлеригизни барыгъызникин де, дагъы мавлет охулагъангъа межитлерде болуп, мадрасаларда болуп садагъа этгенлени, барыбызны этген бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюймеклик булан салгъан салаватларыбызны, этген садагъаларыбызны барысын Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Барыбызны да юреклерибизге тутгъан яхшы болгъан ниетлерибизге Аллагьу Таала етишдирсин. Пайхаммарыбызгъа бакъгъан якъдагъы юреклерибиздеги сюювлени Аллагь артдырсын. Юреклерибиздеги иманны нюрюн Аллагь артдырсын, я Аллагь. Йылдан йылгъа эсен-аман, сав-саламат бу сыйлы Рабиул аввал айгъа етишип, Пайхаммарны ёлун тутгъан кюйде, сюннатын юрютеген кюйде, шу Рабиул аввал айланы сыйлап оьтгермеге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа мавлетлер охута турмагъа, охуй турмагъа Аллагь барыбызгъа да насип этсин, къардашлар. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала бу дюньягъа бизин чыгъаргъандан къайры, гьарибизге оьзю салгъан бир срок бар, бир вакъти, болжал бар. Шу вакътибизни етишген заманда гезиги, барыбыз да бу дюньядан гетежекбиз, къардашлар. Алдыбызда кёп уллу намуслар бар. Жанмазар, къабур, арасат майдан, гьисап-суал, мизан-терезелер, сырат кёпюр, жагьаннам, женнет. Муна шулай уллу намуслар бар алдыбызда, къардашларым. Гьакъыллы адам шу намуслагъа онгарылагъан адам. Гьакъыллы адам шу дюньягъа чыкъгъандан къайры, къардашларым, гёз алгъа тутуп шу гюнлерин, шу къыйынлыкъларын гёз алгъа тутуп, шогъар къазанагъан адам, она шодур гьакъыллы адам гертиден де, къардашлар. Бугюн, иншааллагь, эсгермеге сюемен, къардашларым мени, сырат кёпюрню гьакъында. Сырат кёпюр деп айтагъан кёпюр жагьаннамны уьстюне узун Аллагьу Таала салагъан. Шо нечик кёпюрдюр? Шону уьстюнден нечик оьтмеге болабыз? Шо гьакъда сёйлемеге сюебиз, къардашларым, бугюн. Сыйлы Къуран каламында Есибиз Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. صدق الله العظيم. Сурату Марьям. Сизден биригиз де къалмас деп айта Къуранда Аллагь, шондан оьтмей туруп, шондан юрюмей туруп. Шу Есинг Аллагь этген, токъташгъан, гьукму этип, мекенлетилинген гьукмудур. Сонг о сырат кёпюрден оьтмеге, сырат кёпюрге минген сонг, Аллагьдан къоркъуп, тюз ёлгъа тюзленгенлени биз къутгъарырбыз деп айта жагьаннамдан. Капирлик этип, гюнагьгъа гирип, оьз-оьзюне зулму этип, Аллагьны танымагъанларын жагьаннамны ичинде тобукъларындан тургъан кюйде жагьаннамны ичине тюшюрюп къоярбыз деп айта Къуранда Аллагь, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислеринде кёп ерлерде эсгереди, къардашларым, сырат кёпюрню гьакъындан. Шу гьадислерини бирисинде, узун гьадис ол, дагъы биз Есибиз Аллагьны къыямат гюн гёрежекбизми деп айтып бир адамлар сорап, шолагъа жавап береген гьадисни бир гесегин эсгережекмен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ويضرب الصراط بين ظهري جهنم فأكون أنا وأمتي أول من يجيز، أول من يجيز، ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل، ودعوى الرسل يومئذ: اللهم سلم سلم. وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان، هل رأيتم السعدان؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: فإنها مثل شوك السعدان، غير أنه لا يعلم قدر عظمها إلا الله، تخطف الناس بأعمالهم», – деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, ол къыямат гюн болгъан заманда жагьаннамны аркъасына, уьстюне Сырат кёпюр деп айтагъан кёпюр салынар. Мен де, мени умметимдеги бусурманлар да шо Сырат кёпюрден биринчи оьтегенлерден болурбуз. Ол Сырат кёпюр салынып, Сырат кёпюрню янына баргъанда, къыямат гюн бир адам да сёйлемес къоркъмакълыгъындан, элчилер, пайхаммарлар болуп тюгюл эсе. Элчилер, пайхаммарланы сёйлейген сёзю де тилев болур: «Аллагьым, къутгъар, Аллагьым, къутгъар», – деп шу тилевню тилер. Онда бардыр тегенеклер, келпетлери йимик тутагъан Саъданны дагъы тегенеклери йимик. Асгьабалагъа сорай Пайхаммар алайгьиссалам: «Саъданны тегенеклерин гёргенмисиз?» – деп. Асгьабалар айта: «Гёргенбиз, эй Аллагьны элчиси», – деп. Пайхаммар айта: «Шо жагьаннамны эки ягъында бир тегенеклер, илмеклер йимик тегенеклер болар. Шо илмеклер йимик болар дер тегенеклер. Оьзюню уллулугъун, къадарын, оьлчевюн Аллагьдан къайры билмейген кюйде, шо уьстюнден оьтегенлеге этген гюнагьыны оьлчевюне гёре илинип тартадыр, тюпге багъып тырнайдыр шо тегенеклер. Шолай Сырат кёпюр салынажакъ жагьаннамны уьстюне», – деп айтып, гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам эсгергендир, къардашлар. Шолай къыйынлы ердир Сырат кёпюрню уьстюнден оьтмек, къардашларым. Къоркъунчлу ердир бек. Арасатны майданын чыгъаргъан заманда, къардашларым, Аллагьу Таала капирлени, Аллагьны танымагъанланы гьайдап, бир мал сюрювню, туварны гьайдайгъандай малайиклеге буюруп, жагьаннамгъа тёгедир, къардашлар. Сонг бусурманланы арасында, бусурманбыз деп бу умметде яшагъанланы арасында шолар оьтедир деп айта Сырат кёпюрню уьстюнден. Гьар бусурман адам Сырат кёпюрню уьстюнден оьтежек, оьзюню дюньяда этген амалыны Аллагьдан къоркъуп, тюз ёлгъа тюзленмеклигине гёре. Этген амалы яхшы буса, дюньяда Аллагьу Тааладан къоркъмакълыгъы кёп эди буса, шо адамлагъа къутгъарылмакълыкъ бардыр, къардашларым. Сырат кёпюрню айтсакъ, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислеринде эсгере: «الصراط أدق من الشعر وأحد من السيف». Сырат кёпюр олай кёпюрдюр. Бир-бир адамлагъа о Сырат кёпюр тюкден инче боладыр, къылычдан итти боладыр, бек тайгъакъ боладыр. Аягъын салгъан заманда аягъы тутмайгъан кюйде шолай тайгъакъ боладыр. شديد الظلمة, бек къарангы боладыр. Тюбюндеги жагьаннамда Аллагьу Таала 1000 йыл ягъып, отун сары кюйде яллама башлагъандыр. Бирдагъы 1000 йыл от якъгъан, къызыл яллама башлагъандыр. Бирдагъы 1000 йыл отун якъгъан заманда отну гючлюгюнден къап-къара оту бардыр жагьаннамда. Шолай къап-къарангы боладыр Сыратны уьстю деп айта. يحمل كل واحد منا ذنوبه. Дагъы, къардашларым, бизин гьар бирибиз Сырат кёпюрню уьстюне минеген заманда, аякъ басагъан заманда шогъар гюнагьларыбызны аркъабызгъа гётережекбиз деп айта. Шо аркъасында гюнагьлары кёп болуп, югю кёп буса, астаракъ юрюйдюр. Аркъасында гюнагьлары болмай, югю енгил буса, шо Сырат кёпюрден чалт юрюйдюр деп айта, къардашлар. Алимлер айта: «فالثبات يوم القيامة على الصراط مرهون بالثبات على الدين في هذه الدنيا». Къыямат гюн Сырат кёпюрню уьстюне минген заманда аякълары сыргъаламай токътамакълыкъ юкге алынгъандыр. Дюньяда шо аякълары, дюньяда ислам динни къатты тутмакълыгъына гёре деп айта. Юкге алынгъан деген заманда шогъар гёре боладыр. Динни къатты тутдукъ буса дюньяда, аякъларыбыз да Сырат кёпюрню къатты тутажакъ, сыргъаламай. Динни осал тутдукъ буса, шо динни тутгъаныбызгъа гёре болур деп айта. Сырат кёпюрде аякъ сыргъаламакълыкъ. Муаз ибн Жабалдан геле Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси. Оьзю бу гьадисни имаму Табарани, имаму Дайлами, имаму Баззар, булар гелтирген гьадисдир. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «لا تزول قدما حتى يسأل عن أربع». Гьеч адамны Сырат кёпюрню уьстюндеги тайгъакъ шо кёпюрню уьстюнде аякълары сыргъаламажакъ дёрт затгъа соралынмай туруп деп айта. Дёрт зат гьакъында соралынмай туруп. «عن عمره فيما أفناه». Оьмюрюню гьакъында соражакъ, оьмюрюн нечик оьтгергенин. «وعن جسده فيما أبلاه». Аллагь берген къаркъарасы, савлугъу, шону соражакъ, шо савлугъун, шо къаркъарасын не затгъа къоллагъанын. «وعن علمه فيما عمل به». Билген билимин, илмусуну гьакъында соражакъ, шо илмусу булан нечик амал этгенин. «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Къазангъан къазанчыны гьакъындан, малыны, байлыгъыны гьакъындан, аз буса да къазанч, кёп буса да, аз байлыгъы бар буса, аз сорав болур, кёп байлыгъы бар буса, кёп сорав болур. Къайдан къазандынг шо къазанчны ва не ерге харжладынг? Неге харжладынг? Къардашлар, шу дёрт затны гьакъындан соралажакъ деп айта. Шуланы гьакъындан соралынмай туруп, ёкъ ерден биревню де аягъы сыргъаламажакъ. Сырат кёпюрню сыфатлайгъан гьадислерде, къардашларым, эсгериле. Сырат кёпюр жагьаннамны уьстюне салынгъан кёпюрдюр. Жагьаннамны Аллагьу Таала етти къатлав этген, тюп-тюбюне гелеген къатлавлар. Лап тюпдеги къатлавуну азабы гючлю, шолай азабы гючлю, тюпге баргъан сайын азабы гючлюдюр, къардашлар. О Сырат кёпюрню гьакъындан эсгерилген гьадислерде айта, къардашларым, шо етти де къат уллу жагьаннам, эки ягъындан эки мюйюз йимик эки багъана гётерилгендир деп айта. Дюньяда биз гёреген кёпюрлеге ошай о кёпюр. Гётерилеген бети де бардыр, подъёму. Тегиш ери де бардыр, энишленеген бети де бардыр деп айта. Ону узунлугъун эсгере, эгер де бир адам яшавун берип 1000 йыл, шо 1000 йылны узагъында юрюсе, нечакъы мезгилни, расстоянияны юрюй буса, бети гётерилеген шончакъы расстояние бардыр деп айта. Тегиш ери де шончакъы бардыр, эниш ери де шончакъы бардыр деп айта, къардашлар. Оьзю де гёресиз, нечик къыйынлы кёпюрдюр ол, инче биревлеге, биревлеге эркин, биревлеге итти, биревлеге тайгъакъ. Гележек гьар адамны о Сырат кёпюрю, къардашларым. يرد الناس كلهم النار ثم يصدرون منها بأعمالهم. Гьар бир адам шо жагьаннамны уьстюне салынгъан Сырат кёпюрден оьтер деп айта Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде, къардашларым. Гьар адамны Сырат кёпюрден оьтмеклиги этген дагъы амалларына гёре болур деп айта. فأولهم كلمح البرق. Биринчи Сырат кёпюрден оьтеген адам ончакъы да енгил оьтер деп айта. Ланц йимик, яшмы яшнамакъны ланцы бола чы, шону йимик оьтер деп айта. Ону ланцына бир чалт гете ону ярыгъы. Шолай чалт оьтер деп айта Сырат кёпюрден, къардашлар. Инче буса да, итти буса да, тайгъакъ буса да, бар халкъгъа бир йимик тюгюлюн англата бу гьадисде. ثم كمر الريح. Сонг бир тайпа адамлар оьтер деп айта, къатты чыкъгъан елни скорости бола чы, она шо чалтлыкъ булан оьтер деп айта. ثم كهذو الفرس. Сонг бирдагъылары болур деп айта, лап да бек чабагъан ат нечик чаба, шону йимик чабагъанлар болур деп айта. ثم كشد الرجال. Бир тайпа адамлар болур деп айта, бек чабагъан гиши яшавда нечик скорость булан чаба буса, шо чабагъан адам йимикдир деп айта. ثم كمشيهم. Сонг бирдагъы тайпа адамлар орта юрюйген адамны юрюшюню скорости, шону чалтлыгъына гёре оьтер деп айта жагьаннам. Неге Сырат кёпюрден? Шулай сыфатлай Сырат кёпюрню оьтмекликни, къардашлар. Шо Сырат кёпюрден оьтмей туруп, къардашлар, гьасили калам, бир адам да къутгъарылмайдыр. Сырат кёпюрден оьтюп, ахырына чыкъгъан сонг, шо адам къутгъарылгъан адамдыр. Шо адам женнет, Сырат кёпюрден чыкъгъан сонг, алдында женнет. Арасында женнетни арасында жагьаннам, жагьаннамны уьстюнде Сырат кёпюр, Сырат кёпюрден чыкъгъан сонг женнет геле. Шо Сырат кёпюрден чыкъгъан адамлагъа женнетни къапусуну алдында эретуруп, биринчи озокъда, алдагъы гьадисде эсгерилгенине гёре, бизин Пайхаммарыбыз оьтежек. Пайхаммарыбыз къаршылажакъ деп айта гелген, женнетге багъып гелгенлени хош гелди этип, къолун тутуп, женнетге багъып гийиртежек деп айта Пайхаммар, къардашлар. Сырат кёпюрден оьтеген заманда бир-бир адамлар аякълары сыгъылып, тюпге барып, жагьаннамгъа тюшюп гетер. Жагьаннамгъа тюшгенлер де абадил абад, бусурман адам чы, юрегинде иманы болгъан, Аллагьгъа инангъан адам, абадил абад жагьаннамда къалмажакъ. Шу этген гюнагьыны оьлчевюне гёре жагьаннамгъа гирип чыгъажакъ деп айтыла. Сырат кёпюрде соралагъан соравлар дагъы да гьадислерде гелеген кюйде, биринчи озокъда, иманыны гьакъындан сорай. О илмусуну, мал-матагьыны, савлугъуну, оьмюрюню гьакъындан сорагъандан къайры да, етти тюрлю сорав болур деп айта. Иманы, Аллагьгъа нечик инангъан, шону гьакъындан. Экинчи, къылгъан намаз, беш намазны гьакъындан соралажакъ Сырат кёпюрню уьстюнде. Иманы да бар буса, Аллагьгъа да инанды буса, о ерден оьтдю буса, о постдан, о соравдан, экинчи токътатып сорай, Сырат кёпюрню бир къыйыр ерин оьтген сонг, намазларын оьлчежек. Этген амалларыны къабы да аркъасында оьлчеп, намазлары толу кюйде болду буса, о ерден де оьтюп гетежек. Намаз къылмады буса, нечакъы Аллагьгъа инанды буса да, о намаз къылмагъан саялы тюпге багъып тюшежек, жагьаннамгъа багъып деп айта. Сонг намаздан да оьтдю буса, оразаны гьакъындан соражакъ. Оразадан да толу кюйде Рамазан айны оразасын тутуп къутулду буса, закатыны гьакъындан соражакъ. Аллагь байлыкъ берип, закатын чыгъармай къойду буса адам, нечакъы намаз къылды буса да, ораза тутду буса да, закат чыгъармагъан саялы, Аллагь биле ону, бир йыл болармы, бир гюн болармы, 1000 йыл болармы, жагьаннамгъа гирип азабын чегежек, закатын чыгъармагъан саялы, къардашлар. Сонг сорар деп айта, закатдан сонг гьажыны гьакъындан бешинчи токътатып. Барын этди буса да, Аллагьгъа инанды, намаз къылды, ораза тутду, закат чыгъарды, гьаж къылмагъан. Гючю етише адамны, ёллар да ачыкъ, гьаж къылмай оьлюп гетди. Шо адам гьаж къылмагъанлыгъы саялы жагьаннамгъа гирип, бишип, азапланып чыгъар деп айта. Шу беш де ислам динни рукну затларын этди буса да, сонг сорай алтынчы ата-ананы гьакъындан. Жагьиллер, уланлар, ата-ананы разилигин алдымы, ата-ананы разилигин алмадымы? Муна шу гьакъда соралажакъ. Бар затдан къутулду буса, ата-ананы гьакъларын биз тюз этмедик буса, уланлар, къызлар, шо саялы жагьаннамгъа гирмеге тюше, къардашлар. О саялы аналаны, аталаны къолларын, мангалайларын, аякъларын оба турмагъа тарыкъ. Гьалаллыгъын алып, ала турмагъа тарыкъ. Сырат кёпюрден къутгъарылмакъ учун. Сонг еттинчи деп айта, чархын чаймакъны гьакъындан. Киринме борчу болгъан заманда адам, къатынгъа ювукъ этип буса да, шайтан алдатып буса да, къатынгишилер намазы къалып буса да, чархын чаймагъа, киринмеге борч болгъанда, кириндими, киринмедими, муна шуну гьакъындан соралажакъ деп айта, къардашлар. Шу затлардан къутгъарылса, оьте жагьаннамны уьстюндеги Сырат кёпюрден деп айтып эсгере. Оьзю бу гьадислерде эсгериледир, къардашларым, Сырат кёпюрге оьтюп, женнетге гирген адамлагъа да, оьтмей къалгъан адамлагъа да Аллагьу Таала нечик этегенини гьакъында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам имам Бухари гелтирген гьадисинде айта: «لا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا. ولا يدخل النار أحد إلا أري مقعده من الجنة أو لو أحسن ليكون عليه حسرة», – деп айта. Женнетге гирген бир адам да къалмас деп айта. Женнетге гирген адамланы барына да бир биз телевизордан бир къарайгъандай шолай Аллагь гёрсетежек жагьаннамда онгарылгъан ерин. Бизге, барыбызгъа да, дюньягъа чыкъгъан халкъгъа, женнетде де Аллагь ер онгаргъан, жагьаннамда да Аллагь ер онгаргъан. Шону билигиз. Женнетде де бар бизин ерибиз, жагьаннамда да бар бизин ерибиз. Гьар бир женнетге гирген адамгъа, женнетге гирип, ниъматны гёрген заманда Аллагь гёрсете: «Муна сагъа шу ерде онгарылгъан эди. Женнетде де бар эди сени еринг, жагьаннамда да бар эди. Эгер де сен шу этген яхшы амалланы этмеген эдинг буса, муна шу жагьаннамгъа шу ерге гирежек эдинг сен», – деп айтып гёрсетежек деп айта. Гёрсетмекликни мурады деп айта, шюкюр этмеклиги Аллагьгъа артсын, кёп болсун учун. О заман о сююнежек, шюкюр этежек Аллагь дагъы. Я не яхшы этгенмен мен бу динни тутуп, исламны тутуп, ибадат этип, не яхшы этгенмен. Я шону этмеген бусам, гертиден де шонда гирген бусам, мени гьалым нечик болур эди деп айтып, женнетни къадрин билсин учун жагьаннамдагъы ерин гёрсете деп айта. Гьар бир жагьаннамгъа гирген адамгъа да гёрсете Аллагь женнетдеги ерин. Эгер де сен юрютген ёлунгну юрютмей, яшавунгда яхшы ёлда тургъан эдинг буса сен, бу сагьат гирген жагьаннамгъа гирмежек эдинг, муна шу ерде болажакъ эдинг, женнетдеги еринг гёрсетиле деп айта. О да гьёкюнмеклиги, къыйналмакълыгъы артсын учун. О айтажакъ: «Аллагь дагъы, гьейлер, я шу къаркъарама гьайын этдим дагъы, гьейлер, Аллагь, сагъа инанмадым дагъы, сени ёлунгда юрюмедим дагъы», – деп, жагьаннамгъа гиргенлигини къыйынлыгъындан да бек къыйналар деп айта. Оьзю барып онгарылгъан женнетдеги ерден магьрюм къалгъанлыгъына. Шолай айта, къардашлар, китапларда. Шо саялы, къардашларым, сырат кёпюрден оьтмек деп айтагъан зат енгил масъала тюгюл. Оьтген сонг да гёресиз, нечик тюрлю сынавлар булан Аллагьу Таала сынайды, къардашларым, бизин. Бир дагъы бир ахырынчы гьадис хабар этип эсгерип къояйым гьадисни. Бу имам Муслим гелтирген гьадис. Муну эшитгенсиз, эшитсе де бир юрекге асар этеген гьадис, къардашларым, сырат кёпюрню гьакъында. Муса пайхаммар алайгьиссалам, Аллагьны сыйлы пайхаммары, Туру Сайна деп айтагъан тавгъа мингенде, Аллагь булан сёйлейген аралыкъда сорады деп айта женнет агьлуну лап тёбен даражадагъы адамыны гьакъында. Нечик болажакъ шо деп айта. Ибну Масъуддан геле бу гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Муса пайхаммар Аллагьгъа сорады деп айта. Дагъы женнет агьлу адамланы лап тёбен даражадагъы ахырынчы гирегени нечик болажакъ деп айта. آخر من يدخل الجنة رجل فهو يمشي مرة ويكبو مرة وتصفعه النار مرة. Ахырынчы женнетге гиреген адам сырат кёпюрден чыгъажакъ деп айта, оьтежек деп айта, юрюп уьстюнден. Бир юрюжек деп айта. Сюрюнюп, йыгъылып, илинип, шу сырат кёпюрге сюйкележек деп айта. Тюпден жагьаннемде оту гётерилип йиберип, къаркъарасын биширежек деп айта. Шо гьалда, шулай сюйкеле туруп, тырнала туруп, эки ягъында тегенеклер илине туруп, шо кепде сырат кёпюрден оьтежек деп айта. فإذا ما جاوزها التفت إليها. Сырат кёпюрден шонча къыйынлыкълар гёрюп, 3000 йыл юрюлген ёлну юрюп оьтген заманда бурулуп артына багъып къаражакъ деп айта. Жагьаннам, сырат кёпюр, оьзю оьтюп къалгъан, оьзю къутгъарылып къалгъан уллу балагьгъа багъып къарап, айтар деп айта: تبارك الذي نجاني منك. Оьр болду, баракатлы болду, макътавланы еси болду Аллагь, мени сенден къутгъаргъан, гьей сырат, гьей жагьаннам деп, шолай Аллагьгъа гючлю кюйде макътав этип айтар деп айта. لقد أعطاني الله تعالى ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين. Аллагь магъа берип къойгъан бу ниъмат, бу жагьаннамдан къутгъарып, магъа берген бу ниъматны, магъа берип къойгъан бу уллу девлетни Аллагь дюньяны аввалындан ахырына ерли бир адамгъа да бермегендир деп айтажакъ. Шулай Аллагьгъа макътав этежек, къардашлар, гёрген заманда. Этмей боламы дагъы, къардашлар? Ойлашыгъыз, сырат кёпюрде уьстюнде нече тюрлю къыйынлыкълар бола, нече тюрлю бу адам сюйкеле туруп чыгъа, ону гёз алдында нече адам сыргъалап, сюйкелип де болмай жагьаннамгъа тюшюп гетди. Тюпде забаният малайиклер тутуп, сюйреп-сюйреп, рагьмусуз кюйде жагьаннамгъа къарап тартып гетди. Эки ягъына илинеген келпетлер, илинеген илмеклер, кёп къыйынлыкълар гёрюп, сырат кёпюрге багъып гетди. Тюпде эшите жагьаннамны ичинде гюя гьарай салагъан тавушлар, азапны ичиндеги йылав тавушланы, къыйынлыкъланы, азапланы барын да гёрюп, о ерде бирев де къутгъарып болмай, оьзю къутгъарылса тюгюл эсе, гьар адам оьзюню гьайындагъы шо къыйынлы сырат кёпюрден оьтюп чыкъгъан заманда артына къарап бурулуп, хыйлы адам тюшдю тюпге багъып, оьзю къутгъарылды. Аллагьгъа шолай уллу макътав этежек деп айта. Магъа берилип къалгъан зат бир адамгъа да берилмегендир, гьейлер, деп айта. Сонг артда бугъар женнет эшик алдында бир терек гёрюнер дей, тюбюнде салкъыны булангъы. Бу Аллагьгъа тилер, шу терекни тюбюне барып салкъын ерде рагьатланма ихтияр бер деп. Аллагь айтар бугъар: «О терекни тюбюне барма ихтияр берсем, дагъы зат сюймесмисен сен?» — деп айтып. Амалы да ёкъ, амалсыз, гьаран чыгъып къалгъан адам. Бу айта: «Дагъы зат сюймесмен, Аллагь. Сен магъа шу жагьаннамдан къутгъаргъанлыгъынг уллу ниъмат эди. Дагъы артыкъ не ниъмат бола? Шу терек тюпде янтаймагъа, йымышакъ тюбюндеги отну уьстюнде йымышакъ ерде янтайма ихтияр бер», — деп. Аллагь да бугъар ихтияр берип, ваъда этип, дагъы зат сюймежекмен деп айтып, терек тюпге барыр деп айта. Терек тюпде янтайып къарай, женнетни къапусуну ичине багъып, ичи тыгъылып толгъандай йимик гёрюне. Оьзюгер ер ёкъ деп эсине гелеген кюйде женнетни ичи. Бираз заман рагьатлангъан сонг къарай, женнетни эшик алдында, босагъасындан гирген ерде бир арив терек бар. Уьстюнде емишлери де бар эди. Аллагь биле чи муну, сабурлугъу ёкъ, ону тилежек экенин. Болса да Аллагьу Таала бу къулу булан бу кепде сорав, суал, жавап шуланы алажакъ деп айта. Аллагьу Таалагъа бу чыдап болмай тилежек: «Аллагьым дагъы, я шо бош терек, шону тюбюнде адам да ёкъ, шо еси де ёкъ терек дагъы, я шо терекни тюбюне барма ихтияр бер, женнетни босагъасындан гирмеге, шону арив емишинден де ашап, шонда рагьатланар эдим, Аллагь дагъы, тилеймен сагъа», — деп тилер деп айта бу ишни. Аллагь айтар дей: «Шо терекни мен сагъа берсем, дагъы зат сюймесмисен?» — деп айтып. Бу айтар деп айта: «Сюймесмен, Аллагьым», — деп. Терек тюбюнде де олтуруп, дагъы да рагьатланып, емишин де алып, гьар хапгъан заманда женнетни емиши, къардашлар, бир емиш болуп гёрюнсе де, гьар хапгъанда айрыча леззет береген шолай ниъматы булангъы женнет. Ону да ашап, Аллагьгъа да шюкюр этип, ачлыгъы да басылып, къыйналгъанлары да тайып, рагьатланып турагъан заманда бир дагъы бир терекни гёрюр деп айта. Бош терек, тюбюнде арив суву да бар агъылагъан, емиши де булангъы. Хыйлы заман сабурлукъ этип, артда Аллагьгъа тилер: «Аллагьым, рагьмуланы есисен дагъы, Аллагьым. Ниъматынг кемимей дагъы, Аллагьым. Шо мен гёреген терекни бер гьали магъа», — деп тилер деп айта. Аллагь биле муну сабурлугъу ёкъ, тилежек экенин, огъар береген ниъматларын Аллагь биле, болса да бугъар айтар деп айта. «Сен чи дагъы зат тилемесмен деп айтгъан эдинг», — деп айта. Бу тилеп ону нечик де огъар да берер деп айта. Аллагь айтар: «يا ابن آدم، لعلي إن أعطيتها سألتني غيرها. Шуну берип къойсам да мен, сен дагъы да бир зат тилемесмисен дагъы магъа?» — деп айта. Бу айтар: «Дагъы зат тилемеймен, Аллагь. Шуну бер дагъы», — деп айтып, Аллагьу Таала о емишни берер деп айта. Арив шербет сувундан да ичип, сувсаплыгъы да басылгъан, къурсагъы ашдан да тойгъан емишден, женнет емиши арив тойдуртагъан емиш, рагьатланма ери де бар, олтуруп шей рагьатланып, магъа берилген ниъмат уллу ниъмат деп айтып, шолай турар деп айта. Бир хыйлы заман гетгенде Аллагь айтар деп айта бугъар. Аллагьны рагьмусу эркин чи, къардашларым. «Сен дагъы зат сюймеймисен, дагъы зат тилемеймисен?» — деп айтар. Бу айтар: «Аллагьым, бош къалаланы да гёремен озокъда женнет ичинде. Болса да уялдым дагъы тилемеге, шу бар ниъматгъа, Аллагь, сагъа шюкюр болсун», — деп токътар деп айта. Аллагь айтар деп айта: «Сен шулай зат сюймеймисен? Сен шулай зат сюймеймисен?» — деп, Аллагь оьзю къалаланы, гьюрю къызланы, женнетдеги ниъматланы, бар затны оьзю Аллагьу Таала предлагать этме башлар деп айта бугъар. Артда бу гиши: «Я, амалым да ёкъ этген. Я Рабби, أتستهزئ مني وأنت رب العالمين. Аллагьым дагъы, я сен аламны, бар халкъны еси Аллагьсан дагъы, Аллагь. Айтма да къоркъаман, я мени мысгъыллаймысан сен, Аллагь? Олай затлар магъа къайдан тийишли болгъан къулуман, мен сени бир зайып къулунгман, бир затым да ёкъ. О зат къайдан гелсин магъа? Мени мысгъыллапсан, айтмаймысан?» — деп айтып, Аллагьгъа булай сёйлер деп айта. Буну айтагъан заманда Ибну Масъуддан геле дагъы бу гьадис. Ибну Масъуд кюледи деп айта бу гиши айтагъан сёзге: «Аллагьым, сен мени мысгъыллаймысан?» — деп айтагъан сёзге. Кюлеме де кюлеп, олтургъан асгьабалагъа, табиинлеге сорады деп айта: «Сиз, ألا تسألوني مما أضحك? Мен неге кюлейгенимни сиз сорама сюймеймисиз?» — деп айтып сорады деп айта. Булар сорады: «Неге кюлейсен дагъы?» — деп айтып. Ибну Масъуд айтды деп айта: «Шу гьадисни хабарлайгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам да кюлеген эди». Асгьабалар Пайхаммаргъа сорады: «Я Расулаллагь, сен неге кюлейсен?» — деп айтып. Пайхаммар айтды: «من ضحك رب العالمين حين قال أتستهزئ مني وأنت رب العالمين». Мен кюлеймен, Аллагьу Таала магъа шуну хабарлайгъан заманда Муса пайхаммар булан болгъан аралыкъны, Аллагь оьзю де рагьмусуну кёплюгюнден, оьзюню къулуна яхшылыкъ этмеге сюегенлигинден сююнюп, Аллагь нечик де, Аллагь оьзюне лайыкъ кюйде, Аллагь да кюлеп хабарлагъан эди магъа. Мен де шу саялы сизге кюлеп хабарладым деп Пайхаммар айтды. Мен де Пайхаммардан эшитген кюйде етишдиртемен сизге шу гьадисни деп айтып, мен де айтаман сизге деп хабарын узатды деп айта Ибну Масъуд. Айтды деп айта, Аллагьу Таала бу къулгъа, ахырынчы женнетге гирген къулгъа ончакъы ниъмат берир деп айта. Муса пайхаммаргъа айта Аллагь: «Мен ончакъы ниъмат берирмен, — деп айта, — о къулума, дюньяны аввалындан ахырына ерли лап да эркин яшав булан яшагъан адамгъа берилген дюньяны ниъматындан 10 керен артыкъ этип бережекмен», — деп. О заман Муса пайхаммар ажайыплыкъ этип: «Аллагьым, бу лап тёбен даражадагъы адамны сыпатлайсан дагъы, Аллагьым, сен магъа. Я, тёбен даражадагъы адамгъа булай ниъмат боламыса женнетде, оьр даражадагъылагъа нечик болур?» — деп айтып сорагъанда Муса пайхаммар, Аллагь айтды деп айта: «Оьр даражадагъы мени валилериме мен женнетде онгаргъан затланы гёзю гёрмеген биревню де, къулагъы эшитмеген биревню де, пикрусуна, юрегине де биревню де гелип болмайгъан кюйде ниъматлар. Ону мен сагъа, гьей Муса, айтгъан булан сен тенглешдирме учун дюньяда зат ёкъ, ону сен англамажакъсан. Шолай артыкъ затлар беремен мен оьр даражадагъы женнет агьлулагъа», — деп айтды дей Аллагьу Таала. Къардашларым, бу токъташгъан гьадис. Имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Къардашларым, гёресиз чи, женнетге гирген адамгъа да Аллагь жагьаннемде ерин гёрсетежек. Жагьаннемге гирген адамгъа да женнетде ерин гёрсетежек. Уллу гьёкюнч болмасын дагъы, къардашларым. Аллагь гёрсетмесин, валь-иязу биллагь, Аллагь сакъласын. Гюнагьыбыз кёп болуп, аякъларыбыз сыргъалап, жагьаннемге гирип къалып, женнетде ерибизни гёрюп, о заман гьёкюнсек, къардашлар, гьёкюнчлюкню бир маънасы да болмажакъ, къыйналмакълыкъ болса тюгюл эсе. Аллагьу Таала рагьматны къапуларын ачгъан, тавбаны къапуларын ачгъан, тилегиз, жавап беремен, тавба этигиз, тавбагъызны къабул этемен деп тура, къардашларым. Этген гюнагьлардан Аллагьгъа тавба этип, шо гюнагь къабурубузну аркъабызгъа салып гётермей, дюньядан окъ шо гюнагьлардан чайылып, Аллагьны разилигин алагъан ислам дин ёлну къатты кюйде тутуп, нетсек биз Аллагьны разилигин алабыз, нетсек шо сират кёпюрден биз къутулмагъа болабыз, нетсек биз жагьаннамдан къутулмагъа болабыз. Муна шоланы ойлашып, къардашларым, онгарылмагъа заман болду. Эсгерилди чи, не затлар соралажакъ сират кёпюрню уьстюнде, къардашлар. Бар зат баян болду. Баян эте туруп Аллагьу Таала. Шулар барысы да, къардашлар, токъташгъан гьадислер, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери, Аллагь тюшюрген Къуран аятда эсгерген аятлар. Гьарибизни атыбыз, биз инанагъандай, мен Абдулла экенликге мен мекенли инанаман. Шону йимик, къардашлар, инанабыз Аллагьны сёзюне де, Пайхаммарны гьадисине де. Шолай инанамсакъ, къардашлар, шу гьадислеге де, шу Къуран аятлагъа инанмагъа тарыкъбыз. Гёз гёрмейген затны инкар этмеге ярармы? Шо саялы, къардашларым, шо къыйынлы гюн, къыямат гюн. Къардаш-къурдаш кёмек этип болмай шо ерде. Мал булан, матагь булан къутгъарылып болагъан ер тюгюл о сират кёпюрню уьстю, къардашларым. Ону къыйынлыкълары эсгерилди чи. Шо къыйынлы сират кёпюрден оьтмек учун, къардашларым, биз шу дюньягъа чыкъгъанбыз шо саялы. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», — деп айта Къуранда Аллагь. Инсан, жинни мен яратгъанман магъа къуллукъ этсин учун деп айта. Мурат, къаст барыбызныки де Аллагьны къулу болмакъ. Аллагьны къулу болуп юрюген адам, къардашларым, шо адам къутгъарылады ахыратда, къардашларым. Аллагьу Таала оьзюгер герти къул болмагъа, оьзюгер мутигь болгъан, боюн берген герти муъминлерден болма Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала къутгъарсын шо къыйынлы, тайгъакъ, инче, итти сират кёпюрню Аллагь бизге шагьра ёл этип, Аллагьу Тааланы рагьмусуну дазуву ёкъ. Тилейген заманда уллу Аллагьны рагьмусун тилеме тарыкъ, оьзюню уллу рагьмусу булан. Сират кёпюрден яшма йимик оьтюп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи женнетге гирегенлени къаршылажакъ. Пайхаммар алайгьиссаламны да къолундан алып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче хош гелди этген заманда, биз де хош гелди, сав бол этип Пайхаммар булан, сыйлы женнетлеге Пайхаммарны хоншулугъунда болмагъа Аллагь сизге де, бизге де насип этсин оьзюню рагьмусу булан, къардашларым. Шо рагьмугъа ес болар йимик амалланы да Аллагь бизге ризкъ этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Магьачкъаладагъы жума межитде ходатайство кагъыз булан гелген бир Гьажиева Патимат деп айтагъан бир